En un claro del bosque encantado, Dora y sus amigos habían encontrado un mapa antiguo que señalaba el camino hacia un tesoro escondido. El mapa estaba lleno de dibujos de criaturas mágicas y advertencias misteriosas, pero Dora, con su espíritu aventurero, no podía resistir la emoción de descubrir lo que había al final del camino. Con Boots a su lado, y junto a personajes queridos como la princesa Elsa y el valiente Chase, Dora comenzó su aventura bajo la luz de la luna que se filtraba entre los árboles. El bosque estaba lleno de sonidos extraños, susurros en el viento, luces parpadeantes y el lejano canto de criaturas invisibles. A medida que avanzaban, un brillo misterioso los guiaba, iluminando su camino en medio de la oscuridad. De pronto, encontraron una cascada que caía en silencio sobre un estanque brillante. Al borde del agua, una sirena se les apareció, advirtiéndoles sobre los desafíos que enfrentarían para llegar al tesoro. Solo los que muestran valentía y bondad podrán cruzar el puente de cristal, les dijo, señalando hacia un arco iris de luz que formaba un puente hacia el otro lado del estanque. Sin dudar, Dora lideró a sus amigos a través del puente, enfrentando sus miedos y demostrando su valentía en cada paso. Al llegar al otro lado, un gigante amistoso les dio una serie de acertijos que tendrían que resolver juntos. A cada respuesta correcta, una luz se encendía en el bosque, guiándolos cada vez más cerca del tesoro. Finalmente, en el corazón del bosque, encontraron un cofre dorado cubierto de polvo. Con una mezcla de emoción y nerviosismo, Dora abrió el cofre y encontró dentro un cristal brillante que emanaba una calidez especial. La luz del cristal iluminó el bosque, revelando que el verdadero tesoro era la amistad y el coraje que habían compartido en su aventura. Dora y sus amigos regresaron con una historia para contar, una historia de valentía y trabajo en equipo que jamás olvidarían. El bosque encantado les había regalado mucho más que un tesoro. Les había dado recuerdos inolvidables y una amistad fortalecida. Fin.